Sea, bhur gcéad fáilte go Páirc na nGael TUS anseo i gcathair Luimnigh agus an tríú babhta i gCraobh Iomána Leitir Ceanainn na Mumhan idir Luimneach agus Tiobraid Árann. Mar a deirimse don tríú babhta beidh cluiche amháin eile fágtha ag chaon fhoireann i ndiaidh seo. Cúrsaí teann go maith ins an tábla faoi láthair, 2 chluiche imrithe ag Tiobraid Árann, 2 cheann buaite. Níl, sin iad an t-aon chontae as an gcúige go bhfuil an chuile chluiche buaite acu. 2 cheann imrithe ag Luimneach, ceann amháin buaite, mar a chéanna ag Corcaigh. 3 chluiche imrithe ag Contae an Chláir, 2 cheann buaite agus, ceann amháin buaite agus mar a chéanna ag Port Láirge, 3 cinn imrithe agus ceann amháin buaite. So, beidh sé seo tábhachtach anocht. Má bhuann Tiobraid Árann, cheapfá go bhfuil an-seans acu cáiliú don gcluiche ceannais a bheas idir an dá fhoireann ar barr. Coinneoidh muid súil anois, b'fhéidir, ar na foirne agus muid ag fanacht agus é salach go maith ó thaobh báistí anseo i gcathair Luimnigh agus é ag báisteach an tslí ar fad ó Phort Láirge so d'fhéadfadh an dromchla na páirce a bheith sleamhain go maith anseo. Coinneoidh muid súil anois ar fhoireann Luimnigh i dtosach, b'fhéidir an fhoireann an fhoireann áitiúil anseo, an fhoireann baile. Tá Seán Collins le leanacht de Sam Collins, ba cheart dom a rá, Sam Collins leis sa gcúl, duine de na daoine a bhí ann anuraidh agus an líne lánchúil sin, Rowan Collins, William Ryan agus Seán agus Sam Mitchell. Anois, beirt ansin ar na cliatháin sa líne leathchúil, Eoin Hennessy agus John O'Riordan, iad beirt ag imirt anuraidh, John O'Riordan in ann scóráil, 3 chúilín scóráilte aige siúd. Agus má bhreathnaíonn muid ar na tosaithe atá acu, An seisear, iad uilig páirteach anuraidh agus níl aon cheist faoi, sé Shane Waters an fear contúirteach, captaen na foirne, ag caitheamh geansaí uimhir 12, 1-12 atá scóráilte aige siúd agus ansin sa líne lántosach tá 2-2 scóráilte ag Gavin O'Brien, caithfidh cúlaithe Thiobraid Árann súil ghéar a choinneáil orthu sin. Anois breathnóidh muid ar fhoireann Thiobraid Árann anois ina dhiaidh seo agus. Sin agaibh agus Xavier Nelligan. Anois súil ansin ar fhoireann Thiobraid Árann. Eoin Connolly leanfaidh leis sa gcúl. Conor Collins, fear a bhí ag imirt anuraidh, ag imirt sa líne lánchúil ar chlé agus lár na páirce cumasach ach ansin Shane Ryan agus Hugo Healy. Agus Conor Kennedy, sin mac le Bonnie Kennedy a bhíodh ag imirt le Tiobraid Árann fadó riamh agus Éanna Tucker ar an gcliathán eile sa líne leathchúil, bhuel a athair Kevin, d'imir sé le Tiobraid Árann siar sna naochadaí. Tá Conall Morrison an-chumasach ar fad mar leath-thosach láir, bhí seisean leo anuraidh chomh maith. Ach tá drochbhuille buailte orthu mar níl Chris Dunne, a bpríomhscórálaí le 2, 14 ins an dá chluiche, níl seisean anseo, go deimhin níl sé fiú ins an seisear is 20 agus tá Rian McGrath ag teacht isteach ina áit siúd. Now an Rian McGrath céanna, ní droch-iománaí é. KJ Dunne as Tuaim Uí Mheára, ag caitheamh geansaí uimhir 15, mac le Ken a d'imir le le Tuaim Uí Mheára agus le Tiobraid agus le Tiobraid Árann siar sna blianta. So sin foireann Thiobraid Árann agus foireann láidir agus mar a deirim an t-aon fhoireann go bhfuil an dá chluiche buaite acu go dtí seo. Má choinníonn muid súil ar na cluichí a bhí ag na foirne go dtí seo, bhí mar a deirim 2 chluiche imrithe ag Luimneach, chaill siad in aghaidh Phort Láirge, 1-17 le 1-14 agus bhí bua acu ansin ar Chontae an Chláir, 2-12 le 0-12. Maidir le Tiobraid Árann, bhí a gcéad chluiche in aghaidh an Chláir, go leor scóráil ins an gcluiche sin, ceathair fichead le 3 19, agus ansin d'imir siad Corcaigh agus bhuail siad Corcaigh 2 17 le 0 16. So tá leaids cumasach anseo i dTiobraid Árann, James Woodlock fós mar bhainisteoir agus tá sé Dermot Mullins atá ar ais le mionúir Luimnigh anseo. Ní fada uainn tús na himeartha anseo, réiteoir an lae inniu, Patrick O'Mahony as Corcaigh. So anois tá á iarraidh anois ar na fir ionaid, b'fhéidir gur cheart buachaillí ionaid a thabhairt isteach is fir ionaid ach ansin caithfidh siad sin an pháirc a fhágáil anseo agus teacht chun páirce agus muid beagnach réidh le tús a chur. Níl aon ghaoth ag séideadh anseo, beag ná mór i ndáiríre. Tá mé ag breathnú ar na bratacha anseo thaobh na láimhe deise ach mar a deirim, rinne sé go leor leor báistí anseo ó mhaidin so d'fhéadfadh an dromchla a bheith sleamhain go maith agus b'fhéidir go dhéanamh níos deacra do na leaids óga seo a gcuid scileanna a léiriú. Ach muid ag súil le coimhlint spéisiúil, mar a bhíonn anois aréir anseo, bhí bua an-éasca ag foireann faoi 20 Thiobraid Árann ar Luimneach agus fágann sé sin go bhfuil foireann faoi 20 Thiobraid Árann cáilithe don chluiche ceannais na Mumhan. Beidh an cluiche leathcheannais ansin, sin i gCraobh Fulfil, cluiche leathcheannais, beidh Corcaigh sa mbaile in aghaidh an Chláir féachaint cé a bheas le Tiobraid Árann ins an mbabhta ceannais. So rudaí ag dul go maith do na Tiobradaigh, b'fhéidir nach bhfuil ag na sinsir go dtí seo. 2 chluiche imeartha acu, chaill siad an chéad ceann, comhscór in aghaidh Phort Láirge Dé Domhnaigh seo caite agus maidir le Luimneach ins na sinsir, a gcéad chluiche imeartha, chaill siad i gcoinne Chorcaí agus anois beidh Amhrán na bhFiann againn anseo. Amhrán na bhFiann déanta mar sin agus gach rud réidh le tús a chur leis an aicsean anseo. Beidh Luimneach ag imirt ó thaobh na láimhe clé anseo. Ní dóigh liom go bhfuil, mar a deirim, níl aon ghaoth ag séideadh anseo, níl aon bhuntáiste, feictear dhom, ag ceachtar taobh anseo ag imirt inniu. Cúpla focal deireanach anseo anois ag leaids óga Thiobraid Árann agus anois iadsan réidh le tabhairt faoi chomh maith. Amárach a bheas Corcaigh in aghaidh Chontae an Chláir agus ansin imreofar an babhta deireanach an tseachtain seo chugainn. Cluichí a bheas fágtha. Sin an cluiche deireanach Chontae an Chláir amárach ar ndóigh mar go bhfuil an trí cinn imeartha acu. Caite isteach mar sin ag Patrick Mahony agus seilbh anseo anois ag Xavier Nelligan. An ruathar ag Xavier, curtha chun cinn ag gearrtha amach ansin. Fear Thiobraid Árann agus na pasanna láimhe seo atá thar a bheith amhrasach, caithfidh mé a rá, le James Finn anois, an ruathar ag James Finn, cúpla céim, tá sé thit sé ansin nuair a bhí sé, mar a dúirt mé, sleamhain anseo. As casadh álainn ansin ag KJ Dunne, ah, cúilín álainn ag KJ Dunne agus gan caite anseo ach 20 soicind. A chumas léirithe aige cheana féin. 2, 2 roimh inniu. Poc amach mar sin ag Sam Collins. Tá sé sin ag briseadh síos agus tá sí snapáilte ag an lántosach, Eamon O'Sullivan. Bainte de. Díshealbhú maith déanta ag na Tiobradaigh. Is an pas curtha amach anois arís. Tá na guaillí oscailte ansin ag Éanna Tucker. Éanna ag tabhairt faoi ach iarracht Éanna ar thaobh na láimhe clé. So scór amháin faighte agus ceann iarracht curtha amú ag Tiobraid Árann go dtí seo. Ní raibh aon iarracht ar scór fós ag Luimneach. Cúl báire Sam Collins le breathnú amach, téann sé go dtí mórán an áit chéanna is a chuaigh sé an uair dheireanach. Ah, faighte go hálainn ansin ag an leath-thosach láir Ryan Foley. Ryan Foley á chur chun cinn as Tobar Phádraig, níl aon ghaol aige le Seán Foley. Teaghlach éagsúil. Na Tiobradaigh ar an ionsaí arís. Snapáilte go deas ansin agus cad a bhí mé a rá faoi imreoirí bheith sleamhnú? Tá an ceann sin buailte ansin ag Conall Morrison. Ah, sin scór den scoth ag Conall Morrison. Agus cheana féin, tá a fhios againn go bhfuil na tosaithe seo ag Tiobraid Árann cumasach. Scór den scoth ansin. Leis an tús maith curtha ag Tiobraid Árann na cúrsaí an t-am seo sin. Sam ar an taobh eile ach tá an tseilbh faighte ar ais ag Tiobraid Árann arís. Ciceáilte chun cinn anseo anois. Rás a bheas ann. Agus tá sé ag fear Luimnigh. Seo an leath-thosach láir arís. Ryan Foley, Ryan Foley. Ag iarraidh an pas a chur isteach. Cúl báire ag faire. Tá sí aige. Tá sé faoi bhrú ansin ag Gavin O'Brien. Ach í glanta amach ansin. Déanta go néata ag cúlaithe Thiobraid Árann. An-leibhéal scile acu ar ndóigh, ach an-dul chun cinn déanta ag Tiobraid Árann in gcomórtas na meánscoile cúpla bliain anuas. An-obair déanta ansin i dtosach ag Rian Horgan ach é faighte ar ais ag Tiobraid Árann agus iadsan ar an ionsaí arís. Tríú ceann agus arís tá sé smachtaithe. Leibhéal scile an-ard acu siúd. Pas deas buailte isteach anseo. Chomh fada le Morrison arís, Morrison amach ar an taobh. Ryan McGrath ag tabhairt faoi. Agus scór eile den scoth anseo. Rian McGrath, 3 iarracht, 4 iarracht ar scór, 3 cinn faighte ag Tiobraid Árann. So, caithfidh cúlaithe Luimnigh a bheith an-chúramach anseo. Poc amach gearr an t-am seo ag Luimneach. Ag iarraidh smachtú. Faighte ag an lántosach, Eamon O'Sullivan. Tá Eamon O'Sullivan slogtha ansin, caithfidh sé a bheith cúramach faoi na céimeanna ach bhí sa, ah, díshealbhú deas déanta ach ag fanacht ansin bhí Eoin Hennessy. Eoin Hennessy ag bualadh isteach íseal, snapáilte ansin ag James Finn, fear mór, ach an tseilbh faighte ar ais ag Luimneach. Ná téann an pas sin amú. Scór ag teastáil ó Luimneach anois chun iad a shocrú síos anseo. Ceann eile isteach i dtreo Morrison. Tá sí coinnithe istigh aige. Agus sea, an réiteoir, Patrick O'Mahony ag rá go raibh an lámh thar an ngualainn ansin ag an gcosantóir, mar sin beidh poc saor isteach. Anois tá Conall Morrison gortaithe, bhfuil? Tá sé, ná tá sé ceart, tá sé ag éirí. Anois ab é a thógfas an poc saor nó ab é Ollie Roche a thógfas an poc saor. Ollie Roche teacht amach anois agus é ag triomú an triomú an tsliotair. Fad is go bhfuil sé díreach á thriomú is nach bhfuil ceann nua á thabhairt isteach. Sé Ollie Roche atá chun an ceann seo a bhualadh. Dhá chúilín scóráilte aige as an bPort Nua i dtuaisceart Thiobraid Árann. Anois níl sé seo éasca. Tá cóir leighis le cur, no níl, tá Conall Morrison ceart go leor, mé ag féachaint air ansin ar feadh soicind. Seo an buille saor anois mar sin ag Ollie Roche. Tá sí buailte ard aige agus tá sí buailte cruinn aige. An tús curtha ag Tiobraid Árann le cúrsaí anseo. Ceithre chúilín acu agus gan aon scór fós ag Luimneach, fiú gan aon iarracht ar scór. Síos anois, bhfuil siad in ann dul thar líne leathchúil na dTiobradach? Tá sí faighte go maith ansin ag Ryan Foley. Foley tugtha chun talún, feall ar Ryan Foley. Beidh poc saor isteach ag Luimneach. Agus ag teacht amach chun an ceann seo a bhualadh, an fear cruinn, Shane Waters, captaen na foirne, 1-12 ins an dhá chluiche go dtí seo. Ach ach an oiread le Ollie Roche, ní ceann an-éasca é. Sin an líne 45 taobh istigh de, so tá thart ar 48 méadar amach ach cóngarach amach don taobhlíne anseo. Anois, fan go bhfeicfidh muid. Ah, go hálainn! Buailte go hálainn aige! Ard-iarracht! An scór a bhí ag teastáil ó Luimneach, ndáiríre. So, chéad scór acu siúd, 3 chúilín idir na foirne. Anois, Eoin Connolly leis an bpoc. Ceann mór fada. A léiríonn nach bhfuil aon ghaoth ina choinne. Tá sé sin glanta amach, cosaint mhaith déanta ag Luimneach. Faighte anseo anois ag Xavier Nelligan. Xavier ag bualadh isteach sa spás. Ach tá an líne leathchúil sin ag Tiobraid Árann, tá siad láidir go dtí seo. James Finn ansin, bhí bhí a lámh an-íseal. B'fhéidir go bhfuil an t-ádh leis nach ndearna sé teagmháil mar d'fhéadfadh sé go mbeadh foul déanta aige. Ryan Foley ag iarraidh a fháil, níl sí faighte ag Ryan ach tá sí faighte anseo anois ag Jack Roche. An iarracht ansin ag an lántosach, tá sé sin buailte ard agus an scór! Thóg sé tamall orthu scór a fháil ach anois, dhá cheann i ndiaidh a chéile, Eamon O'Sullivan an t-am sin. Mar sin, 4-2. Tiobraid Éireann anso, Ú, bhí camán ansin beagáinín scaoilte, cheap mé. Ach tá sé faighte ar ais. Sin an iarracht ag Rian McGrath. Rian, Rian buailte leis an taobh léine agus an ceann t-am seo tá an iarracht imithe ar chlé. So tá dhá cheann curtha amú ag Tiobraid Árann. Tá ceithre chúilín acu. Níl aon cheann curtha amú fós fós ag Luimneach agus dhá scór acu siúd. Cluiche deas oscailte go dtí seo. Anois, Sam Collins, fada ná gearr, téann sé fada, téann sé ar chlé. Tá beirt as Tiobraid Árann ag fanacht. Snapáilte ansin ag an bhfear lár páirce, Hugo Healy. Hugo Healy á bualadh isteach. Tá siad ag coinneáil seilbhe. Éanna Tucker, Éanna Tucker siar go dtí an fear lár páirce, Hugo Healy, ní raibh an teagmháil chomh deas mhaith leis, cúl báire ag faire, is ag teacht amach, tá sé a bheith cúramach. Obair mhaith ansin is buailte amach aige go dtí William Ryan ach tá William faoi bhrú. Anois tá an sliotar aige, an-imirt ag William Ryan, faighte anois ag Conor Ryan. Dhá chlub éagsúil. Luimneach ag iarraidh an sliotar a oibriú amach, tá sé déanta acu anois is iad ag teacht trasna na páirce. Tá sé faighte anois ag Eamon O'Sullivan, titeann sí uaidh, cosaint mhaith déanta ag Colm Ryan do Thiobraid Árann. Sin an iarracht ansin buailte ag Shane Ryan. Go leor den mhuintir Ryan ag imirt anseo ach Shane ar thaobh na láimhe clé. So tá trí cinn curtha amú ag na Tiobradaigh. Poc amach gearr agus é cúramach faoi na pocanna amach gearra seo. Seo le Jack Roche anois. Jack ag dul isteach sa spás. Ag iarraidh teacht trasna anseo anois tá Gavin O'Brien. Faighte ag Gavin O'Brien as Cill Mocheallóg. Gavin ag casadh bealach amháin agus í coinnithe rófhada aige, arsa Patrick O'Mahony. Poc saor amach do Thiobraid Árann. 8 nóiméad caite, dhá chúilín eatarthu. James Finn chun í seo a bhualadh. James ag teacht taobh seo na páirce. Tá cosaint Luimnigh ag feabhsú, cinnte, ach an pas sin cineál gearr, is beag nár gearradh amach é, ach tá an tseilbh fós ag Luimneach. Imreoirí sleamhain ansin agus an réiteoir ag cuidiú leis agus tá fear Luimneach anseo, tá sé thíos fúm, bhfuil sé chun an clogad a bhaint de. Buille beag sa gcloigeann faighte aige. Díreach thíos fúinn anseo. Níl slua rómhór anseo ach fíor-dhroch-thráthnóna i ndáiríre. Síor-bháisteach anseo le tamall fada agus an Shane Waters anseo agus an camán á thriomú aige. Beidh na tuáillí ag teastáil go tréan anseo cheapfainn anocht. Agus ar ndóigh i gceann coicíse nó mar sin beidh. Luimneach ag imirt a gcéad chluiche sa mbaile i gCraobh Shinsir na Mumhan. Beidh siad ag fáiltiú roimh Phort Láirge coicís ón Domhnach. Anois, tá sé i gcónaí níos deacra ar leaid a bhíonns ag tógáil na mbuillí saora, a bhíonns ar fanacht thart. Ach tá an lántosach, Éamonn O'Sullivan, ceart go leor anois. Tá sé seo i bhfad amach. Tá sé díreach idir an dá líne 65. An-chóngarach don taobhlíne, mar a fheiceann sibh. Níl sé thart ar 3 mhéadar isteach. Seo ceann deacair ag Shane Waters. Beagnach 10 nóiméad caite anseo, 2 chúilín idir na foirne. Tá sé ag ardú. Tá sé ag bualadh. Bhfuil sí sách fada? Tá sí imithe ar thaobh na láimhe clé. Tarlaíonn sé uaireanta, má théann imreoir i bhfad amach, uaireanta cuireann sé an iomarca cumhachta san iarracht agus imíonn an cruinneas. Mar sin, 3 cinn curtha amú ag Tiobraid Árann, ceann amháin ag Luimneach, Tiobraid Árann fós 4-2 chun cinn. An iarracht sin leathbhlocáilte ach an tseilbh faighte ag Hugo Healy. Hugo Healy ag dul isteach sa spás, tá imreoir anseo ag seasamh leis féin. Ag smaoineamh ar chúl anseo. Is an pas curtha aige, tá contúirt ar chúl, tá sé ag tá na cosantóirí siar, bhí sé slogtha anois. Poc éirice! Poc éirice isteach! A deir Patrick O'Mahony. Poc éirice do Thiobraid Árann. Agus tá an tuáille ag teacht isteach arís anseo thíos fúm. An liathróid amú agus bhfuil sé chun anois, tá sé ag rá gur tharraing an cosantóir é. So beidh cárta, cárta dubh! Ó, dheabhail! Cárta dubh ansin don leathchúlaí láir, Conor Ryan. Drochbhuille agus poc éirice do Thiobraid Árann chomh maith. Agus céard tá caite anseo? 11 nóiméad caite againn anseo, so buntáiste anois. Tá sé cromtha. Á, díreach isteach ar an gcúl báire. Ní raibh an iarracht rómhaith. Poc éirice sábháilte. Tabharfaidh sé sin spreagadh do Luimneach, tá mé cinnte. Droch phoc éirice, caithfidh mé a rá. Iarracht ansin ar scór agus é sin buailte thar an trasnán. An-scór go deo. Faighte ag Conall Morrison arís. Thar a bheith, thar a bheith cumasach an leaid seo. Mar sin, 3 chúilín idir na foirne arís ach d'fhéadfadh níos mó a bheith ann. Mar deirim, an poc éirice sin nach raibh thar mholadh beirte, chaithfinn a rá. Clibirt imreoirí thall ansin ag iarraidh seilbh a fháil, faighte ar ais ag an Tiobraid ar deireadh. Agus tá siad ar an ionsaí. Spás ansin anois, cosantóir ag teacht trasna, níl sí faighte aige, níl sí faighte ag an tosach ach an oiread. Imreoirí tarraingthe siar, seo seans ar scór agus an ceann sin buailte ag Conor Kennedy agus í buailte thar an trasnán. Tiobraid Árann beagáinín níos fearr anois le cúpla nóiméad anuas anseo. Agus an bearna go 4 chúilín idir na foirne arís. So tábhachtach. Seilbh ag Xavier Nelligan. Imreoir ag Xavier ansin agus an pas láimhe curtha amach. Pas deas amach go dtí a pháirtí lár páirce, Jack Roche. Jack ag tabhairt faoi. Jack ard. Ó, Jack ar thaobh na láimhe clé. Breathnú ar chlár na scór anois, an scór atá agamsa ná 6, 2. Deir sé 6, 3 ar chlár na scór. B'fhéidir go mbeidh orainn é sin a sheiceáil níos deireanaí. Agus an réiteoir Patrick O'Mahony anois ag dul isteach. Bhfaca sé rud eicínt anseo. Bhfuil sé ag glaoch trasna ar ndóigh. Cuid de na rialacha nua má bhíonn aon chlabaireacht nó aon rud ar an taobhlíne bíonn poc saor isteach anois tá an lárnóta tugtha amach aige. Poc 65 atá ann. Ní raibh an iarracht sin ar fóraoil, poc 65 atá ann. Agus Shane Waters, caithfidh sé tarraingt siar ar ndóigh. Níos seo níos éasca ná an ceann deireanach a bhí aige, níos cóngaraí agus istigh i dtreo lár na páirce. Tá sí buailte ag Shane agus tá sí buailte go deas aige. Mar sin an bearna laghdaithe. 6-3. Seilbh ag Morrison arís. Á, pas álainn isteach anois. Fada le Rian McGrath, cosaint mhaith déanta ag fir Luimnigh. Rian McGrath fós ag dul thríd, cúl báire ag teacht amach. Rinne sé go maith ansin, obair mhaith ansin ag Sam Collins. Agus poc saor san áit, nó shíl mé gur san áit a tharraing an liathróid, ní hea, bhí an poc saor amach bronnta ag Patrick O'Mahony roimhe sin. So 6-3, yeah, is léir go raibh mé ceart, anois tá 6-3 ann ar chlár na scór. Botún déanta ag fear chlár na scór anseo. Anois, Sam Collins, an poc saor seo. Muid beagnach leath bealach thríd an gcéad leath anseo, imithe ar nós na gaoithe, comhartha maith i gcónaí nuair a bhíonn cluiche ar siúl. Seilbh ag Tiobraid Árann arís. James Finn ag dul isteach sa gcoirnéal. Tá Conall Morrison ag fanacht iarracht a bhriseadh anseo. Tá sí faighte anseo anois ag Ollie Roche. Roche ag gearradh suas contúirteach do Luimneach. Roche! Ah! An tsábháilt déanta ag an gcúl báire. Sábháilt iontach ansin déanta ag Sam Collins. Seilbh fós ag na Tiobradaigh. Gearradh isteach anseo anois KJ Dunne. Bainte de ach tá sí fós in áit chontúirteach is bhfuil sí glanta amach? Tá sí glanta amach. Tá beirt Tiobradach ag teacht arís. Déanta. Morrison fíor-ard agus Morrison thar an trasnán. Mar sin, 7-3 anois. Agus beagnach 16 nóiméad caite. Poc amach cruinn. Amach chomh fada le Eoin Hennessy. Eoin Hennessy á chur isteach go tapaidh ach ag fanacht ansin. Cosantóir le cois atá ag feidhmiú. Tiobraid Árann. Seilbh faighte ar ais ag Luimneach má tá Ryan Foley. Ryan Foley ach díshealbhú álainn déanta ar cuidiú lena chosantóirí ansin. Hugo Healy. Hugo ag dul trasna na páirce. Tá sé sin léite ag Rowan Collins. Faighte ag Rowan anseo ach Rowan imithe thar an taobhlíne. So, poc sleasa a bheas ann go Luimneach. Buailte isteach ansin ag Conor Kennedy. Tá sé imithe thairis ar fad, bhfuil an cosantóir ag dul siar? Tá. Tá sé, tá na coinníollacha á dhéanamh deacair go leor anseo go imreoirí. Mar a dúirt mé, tá an dromchla sleamhain. Agus le clibirt eile anseo, cé a thiocfas amach as an gclibirt? Luimneach ag teacht amach as an gclibirt, poc saor amach dóibh siúd. Níl aon deifir ar Sam Collins. 4 chúilín idir na foirne. Cluiche deireanach a bheas ag Tiobraid Árann an tseachtain seo chugainn in aghaidh Phort Láirge. Sa chluiche deireanach atá ag Luimneach beidh siadsan le Corcaigh. Sam Collins ag dul go dtí taobh na láimhe clé. Ah, snapáilte go hálainn ansin ag Oisín Kennedy. Fear mór ard, buailte isteach aige. Faighte anois ag Ollie Roche. Sleamhnaíonn Ollie. Cuireann sé an pas siar. Tá an tseilbh fós acu. Ag iarraidh éalú ansin anois amach go dtí an fear lár páirce Hugo Healy. Hugo Healy trasna chuig a pháirtí eile, Shane Ryan. Shane Ryan ag tabhairt faoi. Shane Ryan á bhualadh. Shane Ryan á scóráil ach bhí sé sin cruthaithe ag an dá phas deas a chonaic muid roimhe sin. An-chomhimirt ansin ag Tiobraid Árann agus anois iad gaibhte 5 chúilín chun cinn anseo. Sam Collins, arís tá sé ag teacht taobh seo na páirce. Iarracht cur chun cinn, yeah, cor coise ansin ar Xavier Nelligan, so beidh poc saor eile agus deis ag Shane Waters agus bhuel tá Luimneach ag brath go mór ar Shane Waters i ndáiríre. Cúilín, 2 chúilín as an 3 faighte aige, poc saor, Poc 65 agus seo chugainn an tuáille. Arís, ní ceann éasca é seo má tá sé amuigh ar an taobh anseo, maor líne ag seasamh amuigh ansin. Tá Patrick O'Mahony imithe isteach coinneáil súil. Tá 18 nóiméad agus 3 ceathrú caite anseo againn. 8 3. D'fhéadfadh 2 chúl a bheith ag Tiobraid Árann anseo. An poc éirice a bhí acu agus an tsábháilt sin a rinne Sam Collins ó Ollie Roche. Is Ollie Roche a thug an poc éirice chomh maith. Anois, tá sé seo thart ar 50 méadar amach. 6, 7 méadar isteach ón taobhlíne. Níl sé éasca. Ah, tá sí buailte go hálainn aige. Buailte go hálainn ar fad aige. Sin an tríú cúilín aigesan, an ceathrú cúilín ag Luimneach, 4 chúilín idir na foirne. Eoin Connolly leis an bpoc. Gluaiseacht atá ar bun ag agus rud ansin nach bhfeicimid rómhinic, fear ag tarraingt an liathróid fad na talún. Poc sleasa a bheas ann do Thiobraid Árann. Tiobraid Árann ag déanamh thar barr sna craobhacha faoi aois le cúpla bliain anuas anois. Craobh na Mionúr buaite acu 2 bhliain ó shin. Craobh faoi 20 anuraidh. É sin buailte go deas ag Shane Ryan. Dul isteach tharastu ar fad ach an cúlú siar go Luimneach. Rohan Collins. Faighte ag Rohan Collins ach níl an glanadh rómhaith. Ar ais go Shane Ryan. Shane Ryan isteach sa lár le Conor Kennedy, Conal Kennedy, Conor Kennedy, mo leithscéal. Conor ag tabhairt faoi, Conor á bualadh agus Conor ag scóráil! Tá siad seo in ann scóráil aon uair a fhaigheann siad deis tosaithe. Níl ach 2 cheann curtha, bhuel tá 3 cinn curtha amú acu. Ach tá 9 gcúilín aimsithe acu agus tá siad ag cruthú deacrachtaí do chúlaithe Luimnigh. Níl aon cheist faoi sin. Poc amach ar thaobh na láimhe clé, seilbh faighte ar ais ag Luimneach arís agus é faighte ag John O'Riordan. Bainte de John, John curtha faoi bhrú, imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann do Thiobraid Árann arís. Nóiméad is 20 caite anseo againn. I gcathair Luimnigh anois tá Conor Ryan fillte do Luimneach. Ar ndóigh bhí siad ar 14. Tá sé ar ais, tá cúigear déag acu arís. Poc sleasa eile do Thiobraid Árann. 9, 4 mar sin, 5 chúilín idir na foirne. An tráthnóna duairc go maith anseo i gcathair Luimnigh. Tá sé buailte ansin ag Shane Ryan, tá sé buailte thar barr ach faighte ag an gcúl báire, bhí sé ag faire. Déanta go maith aige. Amach chomh fada le John O'Riordan. Tá cumhacht faoi na céimeanna, tá sí fós aige, déanta go deas aige. Buailte ar aghaidh anois go dtí Jack Roche. Jack Roche ag dul ar ruathar anseo fós faoi bhrú. Ceann buailte isteach íseal ag Jack. Níl mórán de Eamon Sullivan feicthe againn ndáiríre ná Shane Waters ón imirt. Cúlaithe Thiobraid Árann ag déanamh go maith go dtí seo. Tá buailte amach. Shane Waters céanna, díreach agus é luaite agam, fán sin. Ó, tá an pas sin scaoilte. Seilbh caillte acu ach obair mhaith ansin ag Conor Ryan chun í a fháil ar ais. Do Luimneach Conor Ryan an pas go aghaidh. Amhrasach an pas céanna. Xavier Nelligan anois, Xavier Nelligan ar aghaidh. Faighte ar ais ag Xavier arís. Xavier ag giorrú greim ar an gcamán. Tá an ceann sin buailte. Titeann sí i mbéal an chúil. Cúl báire ag faire ar an sliotar an t-am ar fad. Déanamh go maith ansin. Obair mhaith aige agus í glanta amach aige. An-imirt chomh fada le Conor Kennedy. Conor Kennedy suas an taobh céanna. An-chomhimirt ag na Tiobradaigh óga seo, caithfidh mé a rá. Seo é Morrison arís. Morrison ag dul trasna na páirce agus í briste síos. Seo an iarracht anseo anois ag KJ Dunne agus KJ Dunne, no! Tá KJ Dunne ar thaobh na láimhe deise. 4 cinn curtha amú acu ach an-chomhimirt chun na deiseanna scóir a chruthú. 3 nóiméad is 20 caite, 9, 4. Imreofar nóiméad nó dhó am cúitimh gortuithe. Tá sé bheith cúramach faoi na cé agus sé go leor leor céimeanna ansin agus b'fhéidir gur cheap sé go raibh an fheadóg séidte ach Conor Kennedy á chur ar aghaidh anseo anois agus í faighte ag Éanna Tucker. Éanna Tucker faoi bhrú, cosaint mhaith déanta. Ní raibh an teagmháil chomh deas is ba mhaith leis. Conor Ryan ag iarraidh í a fháil, bhfuil sí faighte Conor tá, pas láimhe curtha ar aghaidh aige. É seo níos fearr anois ó Luimneach. Caithfidh siad a bheith cúramach faoi na céimeanna sin. Pas curtha amach anois chomh fada le Shane Waters. Waters blocáilte ansin, an-chosaint déanta. Waters ag iarraidh seilbh a fháil arís. Tá sí ardaithe aige ar an dara iarracht. Tá sé curtha chun taobhlíne. Fanann an sliotar istigh. Bhí seisean thar an líne ach tá stop á chur leis an imirt anseo mar go bhfuil duine de imreoirí Thiobraid Árann gortaithe. So cheapfainn go gcaithfidh Patrick O'Mahony an sliotar isteach anseo. Ní dóigh liom go raibh seilbh glan ag aon duine nuair a shéid sé an fheadóg chun stop a chur leis an imirt. Agus bhfuil sé ceart? Ab é Conor Collins atá ann, uimhir 4. cinnte agus ceart ag an réiteoir Patrick O'Mahony anseo ar fhaitíos go mbeadh aon drochghortú ann ach ciallaíonn sé ar ndóigh go mbeidh beagán ama cúiteamh gortaithe againn ag deireadh an chéad leath, b'fhéidir go mbeadh 2 nó 3 nóiméad againn. Is é Conall Morrison atá ann. Conall Morrison, so bhfuil Conall Morrison ceart? Tá sé ceart agus caithfear isteach an sliotar mar a bhí mé a cheapadh, mar ní raibh seilbh ghlan ag aon duine. Faighte anseo anois agus ardaithe go deas ag Gavin O'Brien. Gavin O'Brien agus an réiteoir ag rá gur caitheadh an sliotar. Bhuel anois, chonaic sé ceann amháin, céard faoin 10 gcinn eile a caitheadh? Poc saor amach. James Finn, réidh chun í a bhualadh. James ag dul trasna na páirce arís, Conor Ryan ag dul trasna ag iarraidh í a fháil, níl sí faighte ag Conor ach tá sí faighte ag an gcosantóir ansin, Sam Mitchell. Isteach i dtreo Eamon O'Sullivan. Ah, cosaint mhaith déanta ag Colm Ryan ansin agus na Tiobradaigh ar an ionsaí arís, ceann eile buailte isteach agus tá formhór na himeartha ag dul an treo eile i ndáiríre. Tá sin níos fearr. Sár-imirt ansin ag Sam Mitchell, Sam Mitchell isteach ach níos minicí ná a chéile nuair a théann an liathróid chomh fada le líne leathchúil Thiobraid Árann tá sí ag teacht ar ais arís go tréan. Arís an chomhimirt faighte anseo anois ag Hugo Healy, Hugo Healy ag dul trasna. Morrison ag iarraidh smacht ní fhaigheann sé an t-am seo í. Faighte ag Luimneach arís. Dermot Crowe, chéad uair gur luaigh mé ainm Dermot Crowe, sílim. Buailte isteach go deas aige isteach sa gcomhna anois. Ag iarraidh theacht trasna ansin. Cóngarach don taobhlíne, bhfuil sí coinnithe isteach? Bhfuil coinnithe isteach ansin ach sonc faighte ansin ag an tosach mar sin beidh poc saor ag Shane Waters ach arís tá sé seo an-deacair. Buailte leis an taobhlíne thart ar ceathracha méadar amach ón gcúl. Níl sé an ceathracha, bheadh sé b'fhéidir 30 méadar amach ón gcúl ach an-chóngarach don taobhlíne ar thaobh na láimhe clé. 26 nóiméad go leith caite anseo againn. Níl scór faighte ag Luimneach le 7 nóiméad, níl mórán scóranna feicthe againn le cúpla nóiméad anuas ach seo ceann deacair go maith anois ag Shane Waters. Tá péire curtha amú ag Luimneach, ceithre cinn curtha amú ag Tiobraid Árann. 5 chúilín idir na foirne faoi láthair. Tógáil a chuid ama. Ardaíonn sé. Agus í buailte thar barr aige. Bhreathnaigh sé sin éasca ach tá mé ag rá leatsa ní raibh sé sin éasca ná é. Ard bhuille saor ansin ag Shane Waters. Bearna laghdaithe go ceathair aige. Eoin Connolly, teacht taobh seo na páirce. Anois, féidir le Luimneach 2 scór a fháil, b'fhéidir. Ag dul ar sin Ryan Foley agus sonc faighte ag Ryan Foley. Agus i ndáiríre ní raibh aon ghá an sonc a thabhairt mar ní dóigh liom go raibh sé ag dul in aon áit leis an sliotar. Anois, thóg Shane ceann ón áit seo beagnach cóngarach, fíorchóngarach don áit seo níos luaithe. Mar go raibh sé an áit sin amach, tá sé leath bealach idir an dá líne 65 so thart, tá sé thart ar 75 méadar amach ón gcúl agus b'éigean dó í a bhualadh b'fhéidir beagán níos láidre ná mar is iondúil dó agus d'imigh an cruinneas. Fan go bhfeicfidh muid cén chaoi a n-éireoidh leis an iarracht seo. 9 5, 8 nóiméad is 20 caite. An modh céanna ag an t-am ar fad. Tá sé sin buailte aige. Ach titeann sí i mbéal an chúil, faighte ag an gcosantóir. Glanta amach ansin chomh fada le Travis McLaughlin. Travis cóngarach don taobhlíne, an pas láimhe curtha suas aige. Obair mhaith ansin Hugo Healy ar ais. Agus an réiteoir gur caitheadh an sliotar. Má fheiceann sibh thíos ansin, tá rian sleamhain ansin. Is an Ghaeilge ar skid mark ach tá ceann mór thíos in aice an taobhlíne anseo. Anois, níl 's a'm an mbeadh siad níos fearr as b'fhéidir duine eicínt eile. Ah, tá an ceann seo níos cóngaraí, ceart go leor. Tá an ceann seo taobh amuigh, díreach taobh amuigh den líne 65. So b'fhéidir go mbeidh seo níos éasca ach níl sé ach 2 nó 3 mhéadar isteach ón taobhlíne, so tá siad seo an-deacair na buillí saora seo atá aige. 1, 12 roimh inniu, 3 chúilín inniu. Bhuel, sin an freagra, sin mo fhreagra, agus é sáite siar mo scornach. Ard-iarracht go deo ag Shane Waters. So tá 2 bhuille saor den scoth buailte aige agus tá an bearna laghdaithe anois go díreach 3 chúilín. Agus thart ar nóiméad fanta, ní bhfuair muid amach fós cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheas ann. Cheapfainn go mbeidh 3 nóiméad ar a laghad. Seilbh faighte ar ais ag Luimneach arís. An pas curtha amach. Tá siad ag imeacht níos fearr. Snapáilte ag Foley. Foley amach anseo anois go dtí Waters. Waters, tá sé in an-diabhal ó na buillí saora céard faoin imirt? No, tá an ceann sin ar thaobh na láimhe deise. Feicfidh muid i gceann nóiméad cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheas ann. Sílim gur ceathair atá ann but níl mé 100% cinnte faoi sin fós. Coinneoidh mé súil ar an gclár. Tá an réiteoir ag dul isteach arís. Tá sé ag dul a labhairt. Nóiméad amháin, bhuel is ait liom é sin, mar b'fhacthas dhomsa gur cuireadh i bhfad níos, bhí i bhfad níos mó ná nóiméad i gceist ansin nuair a bhí imreoirí gortaithe. Ach tá poc saor anseo anois ag Shane Waters. Tá an poc saor seo thart ar 55 méadar amach, beagáinín thaobh na láimhe deise. Tá sí buailte ag Shane agus tá sí buailte thar an trasnán. 3 bhuille saor i ndiaidh a chéile ag Shane Waters. Agus anois níl idir na foirne ach dhá chúilín. Ach is ait liom, caithfidh mé a rá gur ait liom i ndáiríre nach raibh ar a laghad 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe ann. Ceann sin goite thairis ar fad. Agus an tseilbh ag Luimneach arís. Cóngarach don taobhlíne. Yeah, bhí, bhí, bhí. Bhí Xavier Nelligan ag iarraidh an sliotar a choinneáil istigh ach bhí sé féin agus an sliotar taobh amuigh den líne. Mar sin, poc sleasa ag Tiobraid Árann. Tá nóiméad caite so ní bheidh mórán aicsin eile againn anseo ins an gcéad leath. Ceann íseal buailte, seilbh faighte ar ais agus leis sin fead leath ama séidte anseo ag Patrick O'Mahony. So bhí Tiobraid Árann, thosaigh siad go maith, sin bhí siad 9-4 chun cinn ach tá 3 bhuille saor i ndiaidh a chéile faighte ag Shane Waters. Is fágann sé sin nach bhfuil agus na foirne ag fágáil na páirce anseo ag leath ama ach dhá chúilín eatarthu. Tá 9 gcúilín ag Tiobraid Árann, tá 7 gcúilín ag Luimneach agus tá an cluiche seo fós idir dhá cheann na meá. Bhí sé, mar a dúirt mé, sleamhain anseo. Is casadh álainn ansin ag KJ Dunne. Ah, cúilín álainn ag KJ Dunne. Snapáilte go deas ansin agus cad a bhí mé a rá faoi imreoirí bheith sleamhnú. Tá an ceann sin buailte ansin ag Conall Morrison. Ah, sin scór den scoth ag Morrison amach ar an taobh. Ryan McGrath ag tabhairt faoi. Agus scór eile den scoth anseo. Rian faighte ag Ryan ach tá sí faighte anseo anois ag Jack Roche. An iarracht ansin ag an lántosach, tá sé sin buailte ard agus an scór! Thóg sé tamall orthu scór a fháil ach anois droch phoc éirice caithfidh mé a rá. Iarracht ansin ar scór agus é sin buailte thar an trasnán. Sí faighte aige, níl sí faighte ag an tosach ach an oiread. Imreoirí tarraingthe siar. Seo seans ar scór agus an ceann sin buailte ag Conor Kennedy agus í buailte faighte anseo anois ag Ollie Roche. Roche ag iarraidh suas contúirteach do Luimneach. Roche, ah, an tsábháil déanta ag an gcúl báire. Sábháil déanta. Morrison fíor ard. Agus Morrison thar an trasnán. Shane Ryan isteach sa lár le Conor Kennedy, Conall Kennedy, Conor Kennedy, mo leithscéal, Conor tabhairt faoi, Conor á bualadh agus Conor ag scóráil. Breathnú ar chuid de na fíricí ón gcéad leath sin. As an 9 gcúilín a scóráil Tiobraid Árann, ní raibh ach ceann amháin ó bhuille saor, an ceann sin tugtha ag Ollie Roche. Agus malairt iomlán atá i gceist le Luimneach mar níl ach scór amháin as an 7 gcinn scóráilte ón imirt agus an ceann sin scóráilte Shane Walters tá siad ag brath go mór ar Shane Walters sé Eamon O'Sullivan a fuair cúilín amháin dóibh ón imirt so go leor buillí saora agus buille 65 ag Luimneach agus gan ach ceann amháin ag Tiobraid Árann. Agus mar a dúirt muid bhí an poc éirice ag Tiobraid Árann sábháilte ag Sam Collins a rinne sábháilt iontach amach ina dhiaidh sin ó Ollie Roche. So dhá sheans ar chúl ar Ollie Roche ní éirigh leis aon rud a fháil níl an bhfuil aon ionadaí imithe isteach anseo ná ní fheic muid aon ionadaí nó ní chuala muid aon rud ón fhear tí anseo. Agus fir mhóra ag Tiobraid Árann anseo, breathnú ar uimhir 5 ansin bail ó Dhia air, Oisín Kennedy, fear breá mór. Anois, Patrick O'Mahony mar sin, réidh chun í chaitheamh isteach, chun tús a chur leis an dara leath. An féidir le Luimneach scóráil ón imirt? Ionsaí luath anseo anois ag Jack Roche. Jack Roche an ceann sin buailte dá chamán aige. Ó, thit sí istigh! Cúl báire! Ar an dara iarracht, faighte ag Eoin Connolly, glanta amach aige siúd. Amach i lár na páirce. Rian McGrath ag déanamh thar barr ansin, breith air sin. An-imirt ag Rian McGrath. Agus a ghreim ar a lámh ansin, mar sin beidh poc saor ag Tiobraid Árann. Ní ón áit a thuirling an sliotar ach ón áit ar deineadh an feall. Agus réidh chun í a bhualadh, James Finn. Caithfidh James dul siar píosa eile. Maor líne ansin ag rá leis cúlú siar píosa eile. Má bhuann Tiobraid Árann é seo, beidh áit bainte amach acu sa gcluiche ceannais. Agus bhí cosantóir Luimneach ag fanacht go dtiocfadh seo le Morrison arís. Á, pas álainn ó Morrison ar aghaidh anseo go Conor Kennedy. Kennedy, yeah, cúpla céim sa mbreis glactha ag Conor Kennedy, ceart go leor. Dhá scór scóráilte ag Conor ach bhí an pas sin a fuair sé ó Morrison álainn ar fad. Tá sé ag gabháil leithscéal. Morrison ó cheantar peile i ndáiríre, Fánaithe na Maoile, sin an áit óna dtáinig Declan Browne. Ní droch-iománaí a bhí Declan Browne, tá mé a rá leat, tráth dá raibh. Seilbh faighte ag Conor Kennedy arís. Cor camáin buailte air ach bhí feall roimhe sin, mar sin beidh poc saor eile ag Tiobraid Árann. Anois tá an réiteoir ag glaoch trasna ar dhuine de imreoirí Luimnigh. Bhfuil sé chun cárta a thaispeáint? Sílim go bhfuil. Tá sé ag rá go raibh sé beagáinín scaoilte leis an gcamán ansin. Patrick O'Mahony agus cárta buí. Cárta buí ansin do, sílim gurb é Gavin O'Brien atá ann. Sé Gavin O'Brien. Anois, poc saor seo. 6 mhéadar taobh thiar de líne 65 Thiobraid Árann, James Finn réidh lena bhualadh. Tá sí sách hard, titfidh sí i mbéal an chúil, d'fhéadfadh sí a bheith níos contúirtí ná aon rud eile. Seans ar scór ansin, bhfuil seans ar chúl? Tá an cúl scóráilte! An cúl scóráilte ag Tiobraid Árann agus sé Rian McGrath a fuair é. Liathróid ard a thit i mbéal an chúil, fuair sé a sheans agus í scóráilte aige agus sin scór thar a bheith tábhachtach anois bheifeá ag ceapadh. Tá bearna anois idir na foirne arís. Cúig chúilín idir na foirne. Tábhachtach do Luimneach scór a fháil go beo dá gcuid féin ach imreoirí Thiobraid Árann anseo ag cur an-bhrú go deo ar Dermot Crowe agus poc sleasa ag na Tiobradaigh. Anois, mar a dúirt mé, bua anseo, ciallóidh sé go mbeidh áit bainte amach acu sa gcluiche ceannais fiú agus cluiche amháin fágtha acu. Mar tá ceithre phointe acu, siad an t-aon fhoireann a bhfuil ceithre phointe scóráilte. Mar a dúirt mé cheana, an dá fhoireann uachtarach sa gcluiche ceannais agus foirne 3 agus 4 ag dul ar aghaidh go dtí Craobh na hÉireann. Ceann sin imithe thar an taobhlíne, poc sleasa eile a bheas ann do Thiobraid Árann. Shane Ryan chun an ceann seo a bhualadh, taobh thiar de líne 65 Luimnigh. Páirc bog go maith cóngarach don taobhlíne, breathnú thíos fúinn ansin leis an áit a bhfuil Shane á bhualadh seo, níl mórán féir ann ach tá an teagmháil go hálainn. Curtha tharstu ar fad. Conor Ryan. Conor faoi bhrú. Pas láimhe curtha amach aige, déanta go maith aige, amach chomh fada le Daniel or le William Ryan. James Finn ag dul siar. Deas ag James. Ah, cheap mé gur caitheadh an sliotar sin, caithfidh mé a rá. Ceann sin imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann. Poc sleasa ag Luimneach an t-am seo agus John O'Riordan réidh chun í a bhualadh. John an-fheiceálach go deo ina gcéad chluiche in aghaidh Phort Láirge, níos ciúine anseo inniu. Ach Conor Kennedy ag cruthú deacrachtaí dhó, tá seisean chun é a fhágáil ag Shane Ryan, ag Xavier Nelligan, mo leithscéal. Ag iarraidh píosa féir a fháil agus níl sé éasca, mar a deirim, lom go maith. Tá an teagmháil go deas. Agus Shane Waters ag iarraidh seilbh a fháil, bhfuil sí faighte ag Shane? Níl. Faighte ar ais ag Tiobraid Árann, James Fenwick, ní fhaigheann sé, tá sé ardaithe go deas ansin ag anois ag Crowe. D'imir Crowe an pas isteach anseo anois go dtí Gavin O'Brien. Gavin O'Brien tarraingthe siar. Bhuel, níl an lámh thuas ag an réiteoir. Cheap mé go raibh feall ansin. Ach lántosach anseo anois O'Sullivan. M. Sullivan ar ais go Gavin O'Brien. Gavin O'Brien buailte sa taobhlíne. Ceann sin ard. Cé chomh bhfuil sí? Tá sí ar thaobh na láimhe clé. So sin an tríú ceann atá curtha amú ag Luimneach. Ach tá an farasbarr sin go chúig chúilín anois ag na cuairteoirí. Poc maith an-chliste amach ó Hugo Healy. Hugo agus coinní rófhada aige. Patrick O'Mahony géar go maith ar na céimeanna, tá mé a rá anseo. Agus é seasmhach sna cinnithe atá sé ag déanamh maidir le Níl cead ar ndóigh ach an cheithre cinn. Bíonn i bhfad níos mó ná ceithre cinn i gceist cuid mhaith den am. 1, 9 le 0, 7. An féidir le Luimneach scór a fháil anseo? Beagnach sé nóiméad caite againn anseo ins an dara leath. Shane Waters ag dul siar arís, sé as an seacht scóráilte aige. Cúig bhuille saor, buille 65. So níl ach cúilín amháin scóráilte ón imirt, scóráilte ón imirt acu in 36 nóiméad iománaíochta. Ní leor é. Tá an teagmháil go deas, tá an camán thuas ag an gcúl báire, de ghnáth is leor é sin agus yeah, tá sé sin déanta ag Shane Waters arís. Seachtú cúilín aigesan anois. An bearna laghdaithe go ceithre chúilín. Agus tá sé an poc amach a bhualadh arís. Eoin Connolly, dul ar thaobh na láimhe deise. Imreoirí tarraingthe as a chéile ansin. Seilbh ag Shane Waters arís anois. Shane ag gearradh isteach anois, tá sí fós aige, pas láimhe curtha ar aghaidh aige. Comhimirt dheas anseo ag Luimneach, tá an chosaint go maith ag Tiobraid Árann mar sin féin agus iad teacht amach agus Finn ag teacht amach an leathchúlaí láir ard údarásach agus í scuabtha amach ansin an-ghlan isteach sa spás. Trasna CJ Dunne ansin. Fágann sé sin ina dhiaidh agus soncín beag faighte aige. Poc saor isteach ag Tiobraid Árann agus seans acu bearna a oscailt go cúig arís. Agus ins an gcluiche seo nuair a bhíonn poc saor, seo chugainn an tuáille. Agus Ollie Roche réidh chun an ceann seo a bhualadh. An camán triomaithe aige. Anois tá sé seo níos éasca an ceann eile a bhí aige. An ceann seo sin an líne 20 méadar. Taobh istigh de tá sé ar fad chúig mhéadar is fiche amach. Níl uillinn róghéar, tá sí buailte ard aige. Tá sí buailte go deas aige. An dara scór aigesan. Sa bearna ar ais. Cúig arís. 1-10 le 0-8. Thar an taobhlíne. Beidh poc sleasa ag Luimneach ach le déanamh amach go gcaithfidh Luimneach scór a fháil. Scór a thiúrfas cineál ardú ardú dóibh mar faoi láthair tá siad ag streachailt. Xavier Nelligan réidh chun í seo a bhualadh. Buailte go hálainn aige, isteach sa spás anois. Cosaint mhaith déanta ag an Tiobradach ansin, cur amach ag Conor Collins thar an taobhlíne, poc sleasa eile do Luimneach. Agus bhfuil Xavier ag dul suas chun an ceann seo a bhualadh chomh maith? Is cosúil go bhfuil. Le teacht isteach agus an ceart a thabhairt don maor líne agus an réiteoir tabhairt an cead sin dóibh mar, mar a dúirt mé, tá sé lom go maith. Tá ionadaí réidh le teacht isteach go Luimneach anseo, feicim Colin Burke ag réiteach. Tá an puc sleasa go deas, tá sí gaibhte thairis ar fad. Giorraíodh ansin is Rian Horgan. Rian, sleamhnaíonn sé arís ach bhfuil sé imithe thar an gcosantóir? Tá Rian ag gearradh isteach anseo. Cosaint mhaith déanta ach cosaint mhídhleathach, arsa Patrick O'Mahony. Greim láimhe aige mar sin puc saor isteach. Idir an dá linn, yeah, tá Rian Horgan á bhaint amach is ag teacht isteach ina áit Colin Burke. So rinne Rian go maith an poc saor sin a ghnóthú ach sin an méid a bheas déanta aige anseo. So fear as Murroe an Bóthar ag teacht amach agus fear as Droim Cholchair Áth Leathan ag teacht isteach ina áit. Anois, Shane Waters agus deis aige ar chúilín uimhir 8 anseo. An bearna a laghdú arís go ceathair. É sin déanta aige gan aon stró. So 1, 10, 0, 9. Gan ach scór amháin feicthe againn ón imirt ins an dara leath ins an 10 nóiméad le feiceadh an cúl sin scóráilte ag Rian McGrath. Briseadh síos anois. Faighte ar ais. Agus é coinnithe rófhada ansin ag Ryan Foley. Cosaint mhaith arís ag Tiobraid Árann. Níl siad ag tabhairt na mbuillí saora uathu, ndáiríre an oiread sin. Bhí triúr acu timpeall air ansin, ní raibh sé in ann aon rud a dhéanamh. James Finn chun an ceann seo a bhualadh arís. No, ní hé James atá chun an ceann seo a bhualadh, ní hé. Díreach taobh amuigh den líne 65 acu féin. Cuma atá sé ag bualadh, sé Shane Ryan a bhuail agus Shane Ryan á bhualadh go hálainn. Agus anois 5 eatarthu arís eile. Buille saor eile. Ní dhéanfadh scór ón imirt aon dochar. Ceann briseadh síos. Buailte isteach ansin ag iarraidh seilbh a fháil. Faighte Conall Morrison, Morrison ag tabhairt faoi, Morrison buailte taobh líne, ah tá sé sin ealaíonta ag Conall Morrison. Sin an ceathrú cúilín aige siúd. Agus mura bhfaigheann Tiobraid Árann or Luimneach scór go beo anseo, beidh na Tiobradaigh tar éis tarraingt leo. Bhí mé ag lorg scór ón imirt, tháinig ceann ón imirt agus ard-iarracht. Anois. Ceann curtha ar aghaidh le lámh amháin ansin ach an clúdú trasna sin Colm Ryan do Thiobraid Árann. Agus an pas amach fada le Hugo Healy. Hugo Healy níl sé sin buailte rómhaith aige agus tá sé sin léite ag James ag Conor Ryan. An osclóidh Conor na guaillí, osclaíonn sé na guaillí is cuireann sé an ceann seo isteach i dtreo Waters. Briseadh síos ansin Waters dó féin ach ní raibh an comhthosach réidh le í a fháil. Ryan Foley faighte ar ais ag Waters. Waters tarraingthe siar, Waters ag breathnú ar an sprioc. Ceann sin buailte ag Waters ard agus í buailte thar an trasnán. An naoú cúilín aige, a chéad ceann ón imirt agus murach é bheadh Luimneach sa bhfaopach. 1, 12, 0, 10, 5 chúilín idir na foirne. Tiobraid Árann ar an ionsaí arís. Déanta go hálainn ansin ag Shane Ryan ach an iarracht ar deireadh buailte ar chlé. Sin an chéad ceann atá curtha amú acu ins an dara leath. Cúigiú ceann ar fad ach tá siad an 5 chúilín sin chun cinn agus níl Luimneach in ann an bearna sin a ídiú. Smachtaithe go deas ag an bhfear a tháinig isteach. Ó, is é sin ráite agam, d'fhág sé an sliotar ina dhiaidh. Is í faighte ar ais ag Shane Ryan. Shane Ryan ag gearradh isteach ar gcúl anois. Tá spás aige anseo má leanann sé ar aghaidh. Cuireann sé an pas trasna anseo. B'fhéidir go raibh sé ceart aige. Seans eile, bhfuil siad ar thóir an chúil? Sin é Foley agus cúl faighte ag Ollie Roche, ba cheart dom rá, agus i ndáiríre, cé go bhfuil 17 nóiméad fanta anseo againn, sílim go mb'fhéidir go b'in sin Ollie Roche a fuair an cúl. Agus, bhuel, buille maraithe anseo, cheapfainn. Bhí an tseilbh ag Luimneach ach chaill siad seilbh agus bhí Tiobraid Árann lena gceart a thabhairt dóibh. Níor ghlac siad, ní raibh siad sásta le cúilín, iarracht faoin gcúl. Ionadaí ag teacht isteach do Thiobraid Árann, uimhir 18, Ciarán Gantley, 2 chúilín scóráilte aige go dtí seo. Tá seisean ag teacht isteach agus tá Éanna Tucker ag fágáil na páirce. Ach cé chomh cinniúnach is a bheas an cúl sin? Fágann sé anois go bhfuil 8 gcúilín idir na foirne, an bearna is mó atá feicthe againn tráthnóna anseo i Luimneach. Cuma ar Éanna Turcail go bhfuil sé gortaithe anseo anois. Tá duine den bhfoireann leighis leis ansin. James Woodlock ag croitheadh lámh leis. Anois, caithfidh Luimneach scór a fháil agus thar a bheith sciobthaí. Agus ní bhfaighidh siad aon scór mar tá Tiobraid Árann ag cosaint go maith. Ollie Kennedy arís. Oisín Kennedy, mo leithscéal. Oisín. Finn. Pas deas íseal buailte isteach aige. Ah, Morrison arís, an scil atá ag an leaid seo, tá sé thar barr ar fad. Morrison ag tabhairt faoi, Morrison ard ach an iarracht seo beagáinín ar thaobh na láimhe deise. Sé cinn curtha amú ag Tiobraid Árann anois. Ach agus muid ins an gceathrú deireanach anseo, tá siad an 8 gcúilín sin chun cinn, 2 12 le 0 10. Finn arís ag iarraidh seilbh a fháil, níl sí faighte aige. Tá sí faighte ag Xavier Nelligan. Xavier an pas curtha ar aghaidh aige chomh fada le Eamon O'Sullivan. Eamon O'Sullivan giorraíonn sé greim ar an gcamán. Eamon O'Sullivan níos fearr agus an bháisteach ag titim anseo anois. Scór faighte ar ais sin an dara cúilín ag Eamon. Bearna laghdaithe píosa beag aige ach beidh níos mó díobh sin ag teastáil ó Luimneach. Anois tá dóthain ama acu ceart go leor ach deacair iad a fheiceáil. Seo scóranna, tá na coinníollacha anois deacair go maith ag na himreoirí seo mar go bhfuil sé thar a bheith báisteach sách trom ag titim anseo. Oisín Kennedy arís isteach íseal, Morrison arís tarraingthe siar agus é feicthe ag an réiteoir. Tá an feall déanta ag William Ryan. Mar sin beidh poc saor eile agus seans anois ag Ollie Roche. Tá 2 bhuille saor buailte aige go dtí seo agus tá an cúl scóráilte aige ón imirt. Deis aige anois ar 1 3. Aimsiú ní drochlá é. Níl ach nóiméad imrithe aige. Seo don chéad chluiche a thosaigh sé. Ag caint le Tim Floyd ansin ón gclub céanna leis, Bport Nua. Triúr ón bPort Nua ag imirt le Tiobraid Árann. So is léir go bhfuil siad ag déanamh dul chun cinn mór faoi aois sa gclub sin. Seo an iarracht. Yeah, deas réidh. Ó níl! Tá sé buailte ar dheis aige. Buailte ar dheis aige. Cheap mé go raibh sí buailte thar an trasnán ach ní raibh. So tá 7 gcinn anois curtha amú ag Tiobraid Árann. Anois, an féidir le Luimneach scór eile a fháil sciobthaí a chuirfeadh brú ar na cuairteoirí anseo? Sam Collins leis an bpoc. Curtha chun cinn anseo aige, rás agus a poc saor do Colin Burke. Agus Shane Waters ag teacht amach arís. Beagnach go dheifir Shane anois, mar aithníonn sé féin go bhfuil an t-am ag imeacht. Tá 47 nóiméad caite anseo againn. Fágann sé sin go bhfuil 13 nóiméad fágtha agus pé méid ama cúitimh gortaithe ann. Ní raibh ach nóiméad amháin ann ar an chéad leath nuair a cheap muid go mbeadh níos mó. Bhfuil cúilín uimhir 10 ag teacht ó Shane Waters? Níl. An ceann sin buailte ar thaobh na láimhe deise aige. 7 gcúilín fós eatarthu. 2 12 1 11 0 11. Poc amach buailte ró-sciobtha agus Patrick O'Mahony ag rá leo fan go séidtear an fheadóg. Ceann gearr amach ag an gcúl báire, faighte ar ais arís aige agus scaoileann sé le ceann fada anois Eoin Connolly ach tríd an lár, briseadh síos tuilleadh, faighte ar ais. Luimneach arís agus Crowe ag tabhairt faoi. Tá sé sin buailte fada ag Crowe, tá sé buailte go hálainn aige. Scór deas ag Dermot Crowe. Anois sé chúilín atá eatarthu. Meas tú an bhfuil aon teacht aniar in Luimneach? 12 nóiméad fanta acu. Ceapaim go mbeidh orthu cúl a fháil ar chúis eicínt. Sin an rud faoin iomáint, is féidir scóranna a fháil sciobtha i ndiaidh a chéile. Briseadh síos ansin an tseilbh acu arís, bhfuil? Níl. Déanta go deas ansin ag Travis McLaughlin. McLaughlin ag bualadh isteach ach í faighte ar ais ag Conor Ryan do Luimneach. Conor ag iarraidh pléascadh thríd ansin, raibh feall air. Tá an imirt ag leanúint ar aghaidh. Caite chun cinn ag John O'Riordan. John isteach sa spás anois. Gavin O'Brien agus an réiteoir ag rá gur tharraing Gavin O'Brien an cosantóir siar. B'in é lánchúlaí Thiobraid Árann, Daniel Groom. So poc saor amach. James Finn réidh chun í a bhualadh. Is buaileann sé ceann mór síos taobh na láimhe deise. Briseadh síos an tseilbh faighte ag Conor Ryan arís. Scaoileadh le roinnt imeartha anseo. Luimneach ag teacht arís anois, pas deas isteach go dtí Éamonn O'Sullivan anois. Tá spás os a chomhair. O'Sullivan, beidh sé sásta le cúilín. Beidh sé sásta le cúilín. Tá Luimneach, b'fhéidir, ag teacht ar ais. An bearna laghdaithe anois, 3 scór i ndiaidh a chéile faighte acu. Sin an tríú scór ag Éamonn O'Sullivan. Agus an bhearna laghdaithe anois go 5. Agus a Gavin Ryan ag fágáil slán anseo, teacht isteach in áit Darragh Long. Pailís gréine. Aon duine a bhíonns ag teacht agus an dara ionadaí á chur isteach, Danny O'Grady ag teacht isteach chomh maith agus tá Jack Roche ag fágáil na páirce. So beirt ionadaí curtha isteach anseo anois ag Diarmuid Mullins. Aithníonn sé go bhfuil sé tábhachtach go gcaithfidh siad iarracht a dhéanamh ach tá beagán de theacht aniar déanta acu anois agus é laghdaithe go 5. Bhí siad 8 gcúilín chun deiridh tamaillín beag ó shin. Sin an méid gur féidir leo a dhéanamh mar deir siad de réir a chéile a thógtar na caisleáin. Glanta ag James Finn, ceann mór millteach fada. Tá sí ag titim, tá sí glanta síos. Conor Ryan atá ag teacht isteach sa gcluiche go mór anseo. Pas deas ag Ryan anois. Go dtí Ryan, Foley ar ais. Sin an fear atá díreach tar éis teacht isteach. Sin do Darragh Long. Cailleann sé seilbh ach cailleann sé seilbh mar gur déanadh feall air. So anois beidh deis ag James Waters é a laghdú go ceathair. B'fhéidir go raibh siad daortha chun báis againn beagáinín luath, Luimneach, ionadaí ag teacht isteach do Thiobraid Árann, Seán Burke ag teacht isteach agus. 9 gcúilín scóráilte ag Shane Waters go dtí seo. Is é uimhir 20 atá bainte amach ag Tiobraid Árann. Rian McGrath atá bainte amach agus Seán Burke imithe isteach ina áit. Anois, 9 nóiméad fanta anseo. 9 gcúilín scóráilte ag Shane Waters. Anois tá an deichiú ceann. Agus an bhearna laghdaithe go ceithre chúilín. Ceithre scór i ndiaidh a chéile scóráilte ag Luimneach. Titim síos anois agus seilbh faighte ag Tiobraid Árann. Fiú sin isteach níl sé sin tarlú ach ag fanacht ansin do Luimneach. John O'Riordan. John an pas ar aghaidh anseo anois go dtí Dermot Crowe. Dermot Crowe siar. Na guaillí oscailte agus ceann mór fada isteach sa spás ansin. Bhfuil aon duine ann? Tá beirt cosantóir dul siar trasna go Thiobraid Árann. Déanta go maith ansin ag Colin Colin Ryan, bhí sé faoi bhrú. Anois caithfidh sé a bheith cúramach faoi na céimeanna. Tá sé faoi bhrú ansin ag leaids Luimnigh, imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann don bhfoireann baile. 2 12 0 14. Sin 18 le 14. Níl scór faighte ag Tiobraid Árann le hocht nóiméad anseo. Réidh chun í a bhualadh. Xavier Nelligan arís, bhuail sé cúpla ceann maith níos luaithe. Seo ceann tábhachtach dó anois. Ach tá sí buailte go deas aige, buailte isteach íseal. Seilbh fós acu. Ryan Foley, ag iarraidh dul san áit nach bhfuil aon spás, an pas seo go Éamonn O'Sullivan ach ní raibh an pas iontach. Seilbh faighte ar ais ach tá sí caillte arís ach caillte mar go raibh tarraingt cineál scaoilte ansin agus feicim duine de roghnóirí Luimnigh thíos anseo agus cuirfidh mé mar seo é, dá mbeadh sé cliste ag an réiteoir bheadh poc saor. bronnta ar Thiobraid Árann. Ní á bheannú a bhí sé. Beagnach 53 nóiméad caite. Ceithre chúilín idir na foirne, 2 12 0 14. James Finn arís ag dul trasna na páirce an t-am seo. Imithe thairis ar fad. An-imirt ansin ag Ryan Foley ach í curtha thar an taobhlíne aige. Poc sleasa a bheas ann do Thiobraid Árann. Ó, drochbhuille sleasa, ach an tseilbh fós acu. Conor Kennedy ag déanamh go maith, pas go siar, ó, chuir sí sin thar a chloigeann, Oisín Kennedy. Beagáinín brú anois ar Thiobraid Árann anseo. Agus an ceann sin, ceann mór millteach ard, níl sí ag dul rófhada. Níl sí faighte ag Dermot Crowe, níl ar an gcéad iarracht. Crowe ag déanamh go maith ansin an brú a chur agus tá siad ag teacht arís anseo istigh Eoin Hennessy. Hennessy ag bualadh isteach sa spás. Casadh deas ansin. O'Grady. Beirt as Luimneach ag teacht salach ar a chéile ansin i ndáiríre. Fós fear eile ag iarraidh ardú, fear ag titim. Clibirt eile, cé thiocfas amach as an gclibirt? Fear as Luimneach ag teacht isteach, thit sé go talamh, níl aon rud as bealach feicthe ag an réiteoir. Bhí sí faighte ag Shane Waters. Waters blocáilte ansin. Deacair a bhualadh san áit nach raibh aon spás. Ach brú ag teacht anseo, tá sí faighte ar ais arís acu. Seo seans aige, ah, an-chor camáin déanta. Sin b'é Conor Collins a rinne an cor camáin agus poc agus poc 65 a bheas ann ach an-chosaint déanta ansin ag Conor Collins as an cor camáin. Bhí John O'Riordan díreach réidh lena guaillí a oscailt agus í a chur thar an trasnán. Agus bheadh an bearna laghdaithe go 3 anois tá deis. Bhuel, shíl mé ar feadh soicind go raibh Xavier Nelligan chun í a bhualadh ach níl, tá sé chun í a fhágáil ag Shane Waters. Shane, tá 5 nóiméad fanta agat. Poc 65 ag Shane, tá 10 gcúilín scóráilte aige. 10 as an 14. Eamon O'Riordan le 3 cinn. Seo an iarracht, breathnaíonn sí go deas, an áit a bhfuil mise, Treasa, agus breathnaíonn sí go deas mar go bhfuil sí go deas. An-taispeántas tugtha ag Shane Waters anseo. Dara buille 65 curtha thar an trasnán aige agus anois an bearna laghdaithe go 3 agus níl scór faighte ag Tiobraid Árann ón gceathrú nóiméad déag sa dara leath. Briste síos. Seilbh ag Luimneach arís. Buailte ar aghaidh anseo anois go dtí Eamon O'Sullivan. An-chosaint déanta ag Trevor McLaughlin, Travis McLaughlin. Anois tá spás anseo ag Conall Morrison. Morrison ag dul isteach go bealach eile. Tá sé ag tabhairt faoi. Tá sé cóngarach don taobhlíne. No, tá an iarracht ar dheis ag Conall Morrison. Sin an t-ochtú ceann atá curtha amú ag Tiobraid Árann. Leath de sin atá curtha amú. Ionadaí eile ag teacht isteach do Thiobraid Árann, uimhir 22, John O'Mara, mac le Brian as Muileann na hUan, is ag fágáil na páirce Hugo Healy. An chéad scór eile, d'fhéadfadh sé a bheith an-tábhachtach ar fad anseo, mar a dúirt mé, 12 nóiméad ó d'aimsigh Tiobraid Árann aon scór. Sam Collins. Leis an bpoc suas tríd an lár, briste síos ach an tseilbh faighte agus tá scuaine imreoirí as Luimneach ag fanacht anseo anois. Travis McLaughlin ansin, déanta go maith aige ach an réiteoir gur chaith sé sliotar. Sílimse ón amharc a bhí agamsa sin go bhfuil sé sin dian nó b'fhéidir nach bhfuil cead agat an pas láimhe a chur thar do thar do chloigeann. Bíodh sé dian nó ná bíodh sé dian, tá an poc saor bronnta agus an fear a fuair ceann deas níos luaithe, Shane Ryan, tá deis aige anois faoiseamh a thabhairt do Thiobraid Árann agus níor cheap mé go mbeinn á rá sin 15 nóiméad ó shin. Sin mar atá, mar go bhfuil 13 nóiméad ó d'aimsigh scór anois, tá báisteach throm ag titim anseo anois i Luimneach. Agus tá sé le ceann sciobtha amach anseo anois go dtí KJ Dunne. KJ Dunne á bualadh ach níl iarracht KJ cruinn, no. Tá 9 gcinn curtha amú ag Tiobraid Árann. Má chailleann siad an cluiche seo, Sam Collins leis an bpoc, tá sé ag teacht taobh seo na páirce. Imithe thar an taobhlíne agus is ag Tiobraid Árann atá an poc sleasa. Seán Bugler anseo, maor líne, deartháir Brendan, roghnóir an Chláir. Agus beirt mhac leis an gceoltóir, Séamus. Anois, Shane Ryan arís, buailte isteach sa gcoirnéal. Morrison ag iarraidh í a fháil, níl sí faighte aige ar an gcéad iarracht, bhfuil sí faighte aige ar an dara iarracht? Tá. Pas deas íseal buailte isteach aige. Anois, siad in ann scóráil an ceann sin buailte thar a ghualainn agus tá an scór faighte agus an scór faighte ag an bhfear a tháinig isteach, Seán Burke. Scór órga, scór órga do Thiobraid Árann ansin agus trí chúilín idir na, ceithre chúilín idir na foirne arís. 2, 13, 0, 15. Agus sin an chéad scór a d'aimsigh siad in 14 nóiméad. Luimneach ag teacht arís, an sliotar caillte ansin. Buailte ar aghaidh anois agus tá seans ag KJ Dunne arís. Tá an tseilbh ag KJ Dunne, casann sé bealach amháin. Cuireann sé an pas amach. Bhí fear atá ag fanacht, an fear a fuair an cúilín soicind ó shin, bhfuil an dara ceann ag teacht ó Sheán Burke? Níl. Tá an ceann sin curtha amú aige. Deich gcinn curtha amú ag Tiobraid Árann. 59 nóiméad caite. Tá muid sa nóiméad deireanach. Cé mhéad ama cúitimh gortaithe a bheas ann? Sílim gur 3 atá sé ag rá anseo. Nó ionadaí teacht isteach ó Luimneach anseo. Jack McCarthy ag teacht isteach. Sam Mitchell á bhaint amach. Sam Mitchell á bhaint amach agus Jack McCarthy ag dul isteach as Baile Brún. Anois, cé mhéad ama cúitimh gortaithe? Tá mé ag faire síos, díreach síos fúm anseo. Feicfidh mé céard tá sé a rá. Beidh ceathrar atá ann. Sílim gur 4 nóiméad a bheas ann. Tá sé fan yeah, tá sé nó bhfuil na méara níl an comhrac ar dtús. Ah, déanta thar barr ansin ag James Finn. Éamonn Nowr déanamh feall ar Finn. Tá sí coinnithe an-fhada aige agus tá poc saor tugtha. Bhuel, nó lena cheart a thabhairt go James Finn. Cheap mise go raibh feall déanta ar James Finn. Anois tá sé go hoifigiúil, beidh 4 nóiméad anseo againn. Agus tá an 60 caite, mar sin tá 4 nóiméad, 4 chúilín idir na foirne, 4 nóiméad ag Luimneach é a tharraingt ar ais. Shane Waters a thógfas an poc saor seo. Yeah, cheap mé ar feadh soicind go raibh sé goite suas i bhfad, b'fhéidir go raibh sí tugtha suas ag an réiteoir ach níl. Tá an treoir faighte aige, an maor líne. 11 chúilín scóráilte aige, an bhfuil an dara ceann déag ag teacht? Shane, tá an t-am ag imeacht. Tá sí buailte aige. Agus tá sí buailte álainn aige ar fad. Ardtaispeántas go deo tugtha ag Shane Waters anseo. Agus an bearna laghdaithe go 3 arís, 2 13 0 16, 15 scór, 16 scór ach 2 chúl. An poc amach is ceann maith ag Eoghan Connolly. Dul beagán ar thaobh na láimhe deise. Briseadh síos ag Luimneach arís. Ryan Foley. Ryan Foley ag breathnú suas an ceann sin buailte isteach sa lár aige. Teacht trasna Eamon O'Sullivan. Ní fágann Eamon an sliotar ina dhiaidh. Ag iarraidh ardú ansin. Colin Burke. Clibirt eile os ár gcomhair. Réiteoir ag coinneáil súil ghéar. Agus arís, deacrachtaí ag imreoirí teacht amach as, agus ar deireadh, bhuel, cheap mé go raibh soncín faighte ag fear Luimnigh ansin. Ach tá Patrick O'Mahony ag scaoileadh leis an imirt anseo, so ar an dá thaobh. Trasna anseo cóngarach don taobhlíne, no, níl sí amach. Agus an réiteoir ansin go raibh feall déanta ag Ollie Roche, ab ea? Yeah, poc saor amach. Arís, cheap mise nach raibh mórán as bealach ansin, ach sin mise. Ionadaí eile ag teacht isteach do Luimneach, uimhir 18, Callum Butler ag teacht isteach. Fágáil na páirce, uimhir 8, Xavier Nelligan. Anois, tá Sam Collins tagtha chun an poc saor a bhualadh. Tá 2 nóiméad den 4 cinn caite anseo. Sam, ceann mór millteach ard. Tá sí ag titim i mbéal an chúil, bhfuil sí faighte ag aon duine? Níl. Imreoirí ag titim, clibirt eile. Cé a thiocfas amach as an gclibirt sin? Bhfuil fear as Luimneach? Níl. Tá fear as Luimneach ag teacht amach as an pas curtha ar aghaidh. Beirt ionadaí ansin anois agus ag iarraidh an bhfuil poc saor isteach a bheas ann. Agus bhí an fheadóg séidte lena cheart a thabhairt. Bhí an tsábháil déanta. So seans ag Shane Waters é a laghdú go péire. Agus ba cheart go gcuirfeadh sé an ceann seo thar an trasnán mar níl sí ach thart ar 23 méadar amach. Beagnach ar thaobh na láimhe deise. Tá sé ag fanacht le treoir. Cad tá siad ag rá leis ón taobhlíne? Tá sé ag breathnú amach. No, níl sé chun é a bhualadh. Sé Callum Butler atá chun an ceann seo a bhualadh. Is más Callum Butler atá chun é a bhualadh, cheapfá go bhfuil sé ag smaoineamh ar chúl. Mar ní bheadh aon stró ar Shane Waters. So Callum Butler atá chun í a bhualadh, fan go bhfeicfidh muid an mbeidh críoch dhrámatúil againn anseo. Ardaíonn sé, buaileann sé, tá sí íseal, sábháilte ag an gcúl báire. Sábháil an-mhaith déanta ansin ag Eoin Connolly agus deis ag Tiobraid Árann teacht amach arís. Tá an réiteoir ag breathnú ar uaireadóir, tá nóiméad amháin fanta. Ab in é seans deireanach Luimnigh anseo? Cóngarach ansin. Clibirt eile, cóngarach don taobhlíne, séideann an réiteoir an fheadóg, caitheann sé isteach an sliotar is gach seans go dtosódh clibirt eile. Sin a tharlaíonns go minic. Tá sí caite isteach aige ach bhí níos mó ná beirt ag fanacht ansin nuair a chaith sé isteach an sliotar. Bhfuil sí ardaithe ag aon duine? Tá poc saor eile isteach ag Luimneach. Anois, caithfear é seo a chur titim i mbéal an chúil. Níl aon am eile acu. Tá muid ins an 30 soicind deireanach anseo. Agus tá sé ag rá le imreoir eile í bhualadh isteach. Agus sé Colin Burke atá chun an ceann seo a bhualadh. Caithfidh Colin é a chur isteach i mbéal an chúil, sin an t-aon rud agus is súil go mb'fhéidir go ndéanfadh teagmháil mar níl ach 5 soicind fanta anseo. Sin a dhéanann sé, tá sí ag titim i mbéal an chúil, bhfuil daoine ag tarraingt, tá an Tiobradach ag teacht amach, tá sé glanta amach ag Tiobraid Árann, tá an 4 nóiméad caite anseo, tá an fheadóg dheireanach séidte, áit bainte amach ag Tiobraid Árann i gcluiche ceannais na Mumhan, cé go bhfuil cluiche amháin eile fágtha acu in aghaidh Phort Láirge an tseachtain seo chugainn. Déanta na fírinne, bhí siad níos fearr ná Luimneach anseo, Luimneach ag brath go mór ar Shane Waters ó na buillí saora agus bhí níos mó contúirt, contúirte in ionsaithe na dTiobradach. D'imir siad níos fearr sa gcéad leath ná mar a d'imir siad sa dara leath ach an bua tuillte acu anseo agus mar a deirim, áit bainte amach. Seans ag Luimneach fós, beidh siadsan as baile in aghaidh Chorcaí an tseachtain seo chugainn agus an scór deireanach againn anseo i bPáirc TUS na nGael i gcathair fhliuch Luimnigh. Tiobraid Árann 2, 13, Luimneach 0, 16. Bhí sé, mar a dúirt mé, sleamhain anseo. Is casadh álainn ansin ag KJ Dunne. Ah, cúilín álainn ag KJ Dunne. Snapáilte go deas ansin agus cad a bhí mé a rá faoi imreoirí bheith sleamhnú? Tá an ceann sin buailte ansin ag Conall Morrison. Ah, sin scór den scoth ag Morrison amach ar an taobh. Ryan McGrath ag tabhairt faoi. Agus scór eile den scoth anseo. Riail faighte ag Ryan ach tá sí faighte anseo anois ag Jack Roche. An iarracht ansin ag an lántosach, tá sé sin buailte ard agus an scór! Thóg sé tamall orthu scór a fháil ach anois droch phoc éirice caithfidh mé a rá. Iarracht ansin ar scór agus é sin buailte thar an trasnán. Sí faighte aige, níl sí faighte ag an tosach ach an oiread. Imreoirí tarraingthe siar. Seo seans ar scór agus an ceann sin buailte ag Conor Kennedy agus í buailte faighte anseo anois ag Ollie Roche. Roche ag iarraidh suas contúirteach do Luimneach. Roche, ah, an tsábháil déanta ag an gcúl báire. Sábháil déanta. Morrison, fíor ard. Agus Morrison thar an trasnán. Shane Ryan isteach sa lár le Conor Kennedy, Conal Kennedy, Conor Kennedy mo leithscéal, Conor ag tabhairt faoi, Conor á bualadh agus Conor ag scóráil! Sách ard, titfidh sí i mbéal an chúil, d'fhéadfadh sí a bheith níos contúirtí ná aon rud eile. Seans ar scór ansin, bhfuil seans ar chúl? Tá an cúl scóráilte! An cúl scóráilte! Ag iarraidh seilbh a fháil. Faighte ag Conall Morrison, Morrison ag tabhairt faoi, Morrison bhfuil sa taobh líne, ah tá sé sin ealaíonta ag Conall Morrison. Waters, Waters tarraingthe siar, Waters ag breathnú ar sprioc, ceann sin buailte ag Waters ard agus í buailte thar an trasnán. An naoú cúilín aige, a chéad ceann ar aghaidh, cuireann sé an pas trasna anseo. B'fhéidir go raibh sé ceart aige, seans eile, bhfuil siad ar thóir an chúil, sin é Foley agus cúl faighte ag Ollie Roche. Luimneach arís agus Crowe ag tabhairt faoi. Tá sé sin buailte fada ag Crowe, tá sé buailte go hálainn aige. Scór deas ag Dermot. Ag teacht arís anois, pas deas isteach go dtí Éamonn O'Sullivan anois. Tá spás os a chomhair. O'Sullivan, beidh sé sásta le cúilín. Beidh sé sásta le cúilín. Tá Luimneach, b'fhéidir, ag teacht ar ais. Pas deas íseal buailte isteach aige. Anois, siad in ann scóráil an ceann sin buailte thar a ghualainn agus tá an scór faighte agus an scór faighte ag an bhfear a tháinig isteach, Seán Murphy.